Збызшәа зцәыӡыз ицәыӡуеит имилаҭтә хаҿра. Аԥсуа бызшәа арҿиара азҵаара акыр шықәса, акырынтә еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рҟны иалацәажәахьеит, иаԥҵан хықәкылатәи аилакқәа, афондқәа, апрограммақәа, апроектқәа. Ҳәара аҭахума, иҟаҵо рацәоуп, аха абызшәа аҿиара азҵаара иахьагьы иактуалтәуп. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иактуалтәу азҵаара». Иҟаҵатәузеи аԥсшәа астатус аҳаракразы? Аԥсуа бызшәа аӡра ашәарҭара ыҟоума? Апандемиа абызшәа аҿиара ишԥаныруеи? Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәарц ҳастудиахь иааҳаԥхьеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа, Жәлар Реизара адепутат Баҭал Тапаӷәуа, апедагогикатә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьырԥҳа, ауаажәларратә усзуҩы Циза Гәымԥҳа, асахьаҭыхҩы Надар Ҵәыџьба. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Аԥсуа бызшәа адунеи аҿы иқәӡаауа абызшәақәа ирхыԥхьаӡалоуп ҳәа аҵарауаа агәаанагара аадырԥшуеит. Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рзы ацентр аиҳабы Виачеслав Чрыгба иажәақәа рыла, ҳбызшәа аҭагылазаашьа шцо ицалар, уи ԥеиԥш аиуам. Чрыгба ишҳаиҳәаз ала, иҳаиҭаз адырраҭарала, Аԥсны ақалақьқәа зегьы рыҟны, иара убас нас имаҷым ақыҭақәа зегьы рыҟны аԥсуа бызшәа шырҵо ашколқәа рҟны ахәыҷбаҳчақәеи иҭырҵаауан. Ашколқәа рҟны актәи акласс инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа. Убарҭ аҭҵаарақәа рылҵшәақәа рыла, збызшәа здыруа ахәыҷқәа 30% иреиҳаӡам. Уи иаанаго ҳәа иԥхьаӡоит Чрыгба, уи иаанаго уиоуп, 20-ҟа шықәса рнаҩсан, абас инықәырԥшшәа ҳҳәозар, абызшәа здыруа ауаа рхыԥхьаӡара даара имаҷхоит, ахатәы бызшәа, аԥсуа бызшәа здыруа Аԥсны. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп. Сара нас иахьа ҳалацәажәар сҭахын абри апроблема. Раԥхьатәи сызҵаара изыскуеит аминистр Инал Соломон-иԥа. 2017 шықәсазы аԥсуа бызшәа арҿиаразы афонд ареорганизациа зун, уи акомитет алхын, анаҩсан уи акомитет уажәы аҵара аминистрра иаларҵеит. Абри абас аидҵара зыҟалеи, шәара шәгәанала уи абызшәа аҿиара иабанӡахәо? Насгьы ишәмыԥхьаӡаӡои, иаҳҳәап, иара абызшәа аҿиара иазку хаз департаментк ыҟазар ахәҭоуп ҳәа? Ус иҳаӡбеит, уажәы аминистрра аҩныҵҟа иаалоит аусбарҭа, абызшәатә политика хықәкыс иаманы, аусбарҭа хазы аҩныҵҟа ус апроект ҳашьҭит афинансқәа рминистррахь. Егьиашоуп ҳәа соуп, аҵареи абызшәатә политикеи еидҳәалазароуп, усгьы еидҳәалоуп, избанзар абызшәа ахьуҵо ашкол аҿоуп, ахәыҷбаҳчаҿоуп. Уи азы ус ирыӡбеит ҳаиҳабыра, Аԥсны Ахада иаҵиҩит идҵа, убас ишеидҵатәу, абарҭ аминистрреи абызшәатә политикеи аилакы. Ҳаԥхьаҟа иаҳбап алҵшәа иоуа. Сара салацәажәар сылшоит уажәы фымз рыҩныҵҟа ҳзыхьӡаз, азин сышәҭозар. Иаҳҳәап, ҳалагеит раԥхьатәи шьаҿа, сара абжьгаразы иҟасҵеит. Иҳамоу зегьы-зегьы адокументқәа, ақьаадқәа ҳаҟынтә ицо, ҳа ҳахь иаауа аԥсышәахарц. Раԥхьатәи шьаҿа убри алҵшәа иоуеит. Иҵегьы ҳҭахын аԥсуа школ, иҵегьы иаҳҳәап, амч аиурц. Ахәыҷқәа аԥсуа школ ахь ицарц агәаҳәара рыманы, дареи реиҳабацәеи рҭаацәеи, аха иаҳбон апроблема шаҟаз, ԥыҭҩык ишырҭахым аԥсуа школ, аурыс школ ахь ишыргоз. Ҳалацәажәеит убри апроблема Аҟәа ақалақь аҿы, Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы даҟан, ашкол аиҳабацәа аҟан. Убыс ҳазхәыцын, егьи апроблема цәырган, аурыс школ аиҳабы ицәылыргеит, абас илҳәеит, аԥсуа хәыҷқәа ҳа ҳахь иаауеит, егьи рацәоуп. Ахәыҷқәа рацәахоит, пандемиа аамҭазы иаҳа ишԥаҳармаҷри, убри ҳашазхәыцуаз, абызшәагьы иацхраап ҳәа ҳгәы иаанаган, адҵа ҟаҳҵеит, абас ахәыҷқәа аԥсуа школ ахь ицароуп, аха мап, нас мап ацәаҳкра акәхеит, аҭыӡшәа алҵит. Уи макьана ҳааҟәыҵын, даҽа мҩак ҳазыҳаԥшаар ҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахԥатәи ашьаҿа ҳара иҟаҳҵаз, ҳзыхьӡаз абри аамҭазы онлайн адиктант мҩаԥаҳгеит, ижәдыруазар ҟалап, шәаргьы иӡырыжәгон, Аԥсуа телехәаԥшра, ахәыҷқәа алахәны, 10-тәи, 11-тәи класс аҵара зҵо. ирҩит 400-ҩык, ҟалеит изҩыз аԥсуа бызшәала адиктант. Иаргьы апандемиа аамҭазы ирылшеит, абас маҷ-маҷ ахәыҷқәа еизаҳган, даара агәаҳәара роуит, иазгәаҳҭеит аҳамҭақәа, зегьы иреиӷьны изҩыз иааԥхьаны абас ираҳҭеит аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Убри аҩыза аус мҩаԥгатә ҳаман. Иҵегь ҳазыхьӡаз аԥышәара, аԥсуа бызшәа аҭира, иаҳҳәап, уажәы ижәдыруеит атәылауаҩра зҭаху. Атәылауаҩра уоурц азы абызшәа удыруазароуп. Аҩныҵҟа иаԥҵан акомиссиа ҿыц, имҩаԥаҳгеит ҳазхысыз амза азы, убри аҩыза аԥышәара ангелцәа иоуит, иаҳнарбеит иҟоу аҭагылазаашьа. Пату иақәрымҵо егьырҭ амилаҭқәа, аԥсуаа роума, урысцәа роума, ерманцәа роума. Уигьы лҵшәа бзиоуп, есымза убыс ҳгәы иҭоуп убри аҩыза аԥышәара амҩаԥгара. Иҵегь ҳзыхьӡаз авидеоконкурс, авидео аицлабра. Ижәдыруеит, жьҭаарамза азы иоуп абызшәа, аԥсуа бызшәа амш. Жәларбжьаратәи аԥсуа бызшәа амш азгәаҳҭон, убри амш аҽны иҟаҳҵеит аицлабра. Даара иазҿлымҳахеит ҳауаажәлар, ҳхәыҷқәа, иазгәаҳҭеит хҩаӡарак, ақәра иаҵанакуа, ҳхәыҷбаҳча, ҳәап, ашкол хәыҷқәа, астудентцәа. Иалаҳкааит зегьы иреиӷьны иаԥхьаз, иранаҳшьеит аҳаҭыртә бӷьыцқәа, аҳамҭақәа. Уигьы амҽхак ҭбаахоит ҳәа сгәы иаанагоит, иҵегь адгылара аҳҭар. Иҵегь иацаҳҵеит уажәы ҳусуцәа рыцхыраарала арубрикақәа. Ҳара ҳасоциалтә даҟьақәа рҿы иазгәаҳҭеит, иаҳҳәап, арубрика «Издыруазар сҭахуп» ахьӡ ҳҵеит. Уи иаанагоит, абызшәа ҭаҳҵаауеит, абызшәа азҵаарақәа ӡыраҳгоит, иаҳҳәап, иаанагои ажәа акаҳуа, иабантәиаауеи? Мамзаргьы абна ажәа, уажәы ааигәа ҳалацәажәон, уигьы ҭҳажьырцоуп. Убри аҩыза азҵаарақәа иҭаҳҵаауа, нас иӡыраҳго, асоциалтә даҟьақәа рахь иҭаҳҵо. Насгьы иазгәаҳҭеит ажәаԥҟақәа, аԥсуа ажәаԥҟа, уигьы ӡыраҳгоит, абас Facebook-ама, Instagram-ама иҭаҳҵоит, иаанаго ҳалацәажәоит. Ижәдыруазар ҟалап, ҳасоциалтә даҟьақәа шәаԥхьозар, есыҽны ҩба-хԥа пост, ҩба-хԥа статиақәа ԥсышәала иҭҳажьуеит. Иааркьаҿны аинформациоума, ахҭысоума, адныҳәалароума, уигьы абызшәа арҿиоит ҳәа соуп, уи азы саргьы садгылеит, егьрыдысҵоит сусуцәа. Иҵегь анаҩс исҳәарц исҭаху, убри аҵара усбарҭақәа рахь, ма аминистрра рахь иҳадаҳкыло ауаа зусҭцәада? Абызшәа рдыруа, ирзымдыруа? Сара убыс сгәы иаанагеит, иахәҭоуп абызшәа рдырырц. Ирзымдыруазар, ҳаҭамыз, аԥхьа абызшәа шәҵа, нас аусура шәҭахызар, бзиала шәаабеит. Аҵыхәтәантәы иҵегь ҳазыхьӡаз иҟоуп атест, иаҳҳәап, уажәы агәыԥ аԥаҳҵеит, ҳаҿуп аусура, атест аҟаҵаразы, аӡбаразы. Иаҳҳәап, шәара, сара, ара еилагылоу зегьы абызшәа ҳдыруеит, хар ҳамамкәа. Аха иарбан аҩаӡара иҳамоу? Убри гәаҳҭарц азы атест еиҿаҳкаауеит, уахысит, нас иунарбеит. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, ма абжьбатәи, ма афбатәи, уажәы аӡбара ҳаҿуп, иарбан аҩаӡара иумоу, иарбан гхақәа иҟауҵо, иҭуҵааша иҵегьы ԥхьаҟа уцарц, убызшәа иацуҵарц уҭахызар, убри аҩыза атест алшара унаҭоит. Шәара ишәҳәо саҳауеит, нас, урҭ хықәкылатәи аусқәа мҩаԥыжәгеит, хымԥада уи абызшәа арҿиара азыҳәан анырра ҟарымҵар залшом, аха шьаҭанкыла аҭагылазаашьа абри шәызлацәажәаз иахьынӡаԥсахуа атәы ҳазааҭгылар сҭахуп, уи анаҩс амала уажәы ҳазхьаԥшып абызшәазы азакәан. Ауаажәлар рыҟны агәаанагара ыҟоуп абри атәыла аиҳабыра, адепутатцәа роума, ачынуаа роума ахатәы бызшәала ицәажәалар, абызшәа иҵегь апрестиж шьҭыҵуеит ҳәа. Убри иахьымцәажәогьы, нас абызшәа аҿиара иахәаӡом ҳәа, абас нас уи шәаргьы хымԥада ишәаҳауеит, изҳәо, згәы иаанаго рацәаҩуп. Абызшәазы азакәан аҟны ишазгәаҭоу ала, аиҳабыра рҟны имҩаԥысуа аилатәарақәа, иара апарламент аҿыноума ԥсышәала имҩаԥгазароуп ҳәа арбоуп, Баҭал Иван-иԥа, убри азакәан аҟны еиҭа убыс ануп, аԥсышәала имҩаԥыргалароуп, аха уи аналымшо аурысшәа рхы иадырхәалароуп ҳәа азгәаҭоуп. Абри иаанагои, азакәан аҭагылазаашьа рнаҭома, маҷк аԥсшәа рхы иадмырхәакәа, аурысшәахьы иаҳа ирзыманшәалоуп азыҳәаны аиасра, уи акы, ҩба, иара апарламент аҿын азакәанԥҵаратә орган хада, азакәанқәа аԥызҵо апарламент, нас, ишаҳбо еиԥш, иҟан аамҭак, ианиасыз аԥсшәахьы еиҭазгозгьы рыман, атехника рыман, уажәы ус иҟаӡам. Избан, изыхҟьои, атехника амамзаароума, мамзаргьы, абни хыхь ишысҳәаз еиԥш, азакәан унавс-аавсыр ахьауа аума? Уи саҭамыз идуӡӡан, уи азҵаара хәыҷык сара схала аҭак сзаҟаҵаӡом, уи иԥхьан ишышәҳәаз еиԥш, аспикер дшәымазгьы шәиазҵаар, иаҳа шәажәа ԥысҟоит, аспикер жәлар реизара ахада иакәын иаҳҭахыз ааԥхьара арахь иаҳҭарц, аха дычмазаҩуп аҟынтәи, нас шәара шәааҳгеит. Иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу, араҵәҟьа игылоу зегьы жәдыруеит, игыламгьы рдыруеит, ҳәара аҭахума, ҳара ҳаилазаара амҩаԥгарақәа мҩаԥысуеит урысшәала. Аԥхьа зны-зынла ԥсышәала ҳалагоит, аха нас ҳашнеиуа иҳампыҵанҵәоит апап илабашьа еиԥш, нас аурысшәахьы ҳаиасуеит. Избанзар, еиҳарак иалху адепутатцәа зегьы, шаҟа процент ыҟоу са исыздырам, аха зегьыҵәҟьа аԥсышәала изцәажәаӡом. Уи са сызҿу уаҵәҟьа иалху атәым жәларқәа рҟынтә иакәӡам, сара аԥсуаа роуп сызҿу иалху. Убри аҟынтәи абыржәы убри аҩыза гәаанагара ҳамоуп, акомитет аҟынгьы ҳахәаԥшит, са сгәы иаанагоит, жәлар реизара ирыдыркылоит ҳәа. Абыржәы ҽа ҩышықәса рыла, шықәсыкоуп инхаз, егьи ашықәсаны алхра ҟалоит апарламент ахь. Уи, ҳәара аҭахума, иахьымӡар ауеит, ҳара иаҳҭахӡам аӡәгьы, нас, ишԥашәасҳәари, ирццакуа адкылара ҟаҵаны, ауаа ирзыҟамҵо ҟаҵаны, нас еиҭа уиасуа ашьҭахьҟа уцо, еиҭа уалаго урысшәала, убри ҟамларц азыҳәаны, убри аҩыза алагала ҟаҳҵар ҳҭахуп азакәан аан. Абыржәы иааиуа алхра акәымкәаны, 27 шықәса рзы иааиуа алхраҿы аԥсшәа ззымдыруа, уа, ҳәара аҭахума, атестқәа ҟалоит, АЦИК аан ишыжәдыруа еиԥш, абри апрезидентцәа аналырхуа уа иҟоуп атест, 27 шықәса рзы убри атест дахысыр акәхоит, дызусҭзаалакгьы апарламент ахь далырхырц зҭаху. Аамҭа рымоуп ҳәа сгәы иаанагоит, хәышықәса, фышықәса маҷ ыҟаӡам, фышықәса рыла ауаҩы, иаҳҳәап, иреиҳаӡоу алхрахь ихы ақәикызар, иҭироуп, убри аҩыза, са исыздырам, екзамен ҳасабла иҟало, ишыҟало сыздырам, аха тест ҳасабла иҟало, иҭироуп, аԥсуа бызшәа шидыруа, нас азин имоуп ихы ақәыргылара иреиҳаӡоу алхрахь. Сызҵаара шәаԥыҩлеит, убри азҵаара шәысҭарц сгәы иҭан. Насгьы абри Уи акомитет аан ҳалацәажәахьеит, са сгәы иаанагоит, ҳара иреиҳаӡоу, нас, апарламент аан зегьы рыбжьы рҭип ҳәа сгәы иаанагоит, уи аӡәгьы мап ацәимкӡеит. Хымԥада, абри акариера ҟазҵарц зҭаху ауаҩы, чынуаҩхарц зҭаху, мамзаргьы усбарҭак дахагыларц зҭаху ауаҩы закәанла ирӷәӷәаны абызшәа изымдыруа, ԥхьаҟа дзымцо иҟаҵазар, убысҟан акәзар ҟалап иаҳа ауаа, нас, зегьы ирхадоу азакәан ами, азакәан раԥхьаӡа азакәан, нас уи аԥсҭазаара аларҵәара. Азакәанқәа ҳамоуп шаҟа бҭаху. Азакәан проблема аӡам, азакәан анагӡароуп акәымзар, азакәанқәа шаҟа бҭаху ауп. Убраҵәҟьа абжьба анаԥхьа бымҳәеи, нас, иамуӡар аиҿцәажәараҿы, избанзар, иоуп аԥсуа бызшәа иаҿы иҟам ажәақәа ыҟоуп. Избанзар, уажәы, егьырҭ уажәы аурыс бызшәаҿгьы ирҳәо, ҳара урыс бызшәа џьаҳшьоит, аха урҭгьы дара анаҟантә иааргақәаз ауп. Сара иахьа сахәаԥшуан, иахьа Европа аилазаара иалоу аҳәынҭқаррақәа, ҩ-ҳәынҭқаррак, акы Ирландиа, иацы сахәаԥшуан, акельт бызшәа здыруа 100000-ҩык роуп иҟоу. Аха уи дара рҳәынҭқарра бызшәаны иаларҵеит. Абыржәы иааҟарҵо, ирыдыркыло ақьаадқәа зегьы-зегьы убри абызшәахьы ииаргароуп. Абри азакәан анышәҳәа, азакәан ас ҳалацәажәоит, еиҭа сазыхынҳәырц сҭахын сызҵаара, азакәан еиуеиԥшым ахәҭаҷқәа рҟны абас хәыҷык унавсуашәа збоит, иаҳҳәап, убыс ануп, иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа роума, егьырҭ аиҿкаарақәа роума, рбызшәа, русура бызшәа ԥсуа бызшәазароуп. Аха иара убас аурыс бызшәа аконституциаҿы иарбоу астатус инақәыршәан ҳәа. Еиҭа исҳәарц исҭаху, аҭагылазаашьа азакәан ирынаҭоит, аԥсшәа рхы иадмырхәаргьы, аурысшәа ахархәара нас азин рынаҭоит. Абри хәыҷык аԥсахра аҭахӡами шәара нас? Уи амни исҳәаз анаалак, нас усҟан уи аԥсахра аҭаххаӡом, избанзар уахь иалырхуа аԥсшәа идырны, алхратә комиссиа аан, иреиҳаӡоу алхратә комиссиа аан, апарламент ахь алхра мацара акәӡам, егьырҭ аусбарҭақәагьы. Егьырҭ аусбарҭақәа иоуп, иреиҳаӡоу аусбарҭа араҵәҟьа иоуп, уи дара ирыдыркылар, дара инарышьҭӡом. Циза Қьаазым-иԥҳа, шәара нас еицырдыруа уажәларратә усзуҩуп, акыр аџьабаа збахьоу, Аԥсны аинтересқәа рзыҳәан, ахықәкыла абри ҳазлацәажәо атема азыҳәангьы акыр шәгәы шыбылуа здыруеит, шәара шәгәаанагарагьы еилыскаар сҭахын. Ҳҭагылазаашьа заҟа иуадаҩу абызшәа азыҳәан. Сара ус сгәы иаанагоит, уи пату ақәҵаны, иахьа уажәраанӡагьы анс рҳәеит, азакәан ҟарҵеит, даҽакы рҳәеит, аха уи аус ауӡом. Ара иаҭахуп даҽакала азнеишьа. Раԥхьа иргыланы адунеи аҿы нас зегьы џьара-џьара аҳәынҭқарра, афранцыз Аԥсны дааины ихахьгьы иааиӡом, аҳәынҭқарра аусураҿ снеиуеит ҳәа абызшәа изымдырӡакәа. Мамзар егьысгьы ҳара ҳзыҳәан зегь дара ракәхеит. Абызшәа, аурысшәа идыруеит, уи азыҳәан ҳара уи азхоит, уи азхоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ара даара азхәыцра ҳәа заҟа иқәырҵахьоу, иқәырххьоу аҵарауаа роума, егьыс згәы блоу роума, аха ари уаҳа, избасҳәари, еиҵыҵра амоуӡеит, иаураны иҟаӡам. Иҟаҵатәузеи шәара? Иҟаҵатәу аҳәынҭқарра знапы алаку ицәажәароуп, аус руроуп уи ала. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Надар, шәара џьара саԥхьахьеит, абри абызшәа ҟамлар сара сыззеибашьи ҳәа шәҳәамҭакы. Аҵара аминистр ииҳәо даара сызҿлымҳауп, избанзар аханатә абри арԥыс аусура даналага инаркны ашьаҿақәа иҟаиҵо сара сзыҳәа даара гәахәара дууп. Баҭал Иван-иԥа иҳәеит, сикәыхшоуп. Азакәанқәа ҳамоуп, аха азакәанқәа ззыҟарҵо, аҳәынҭқарра ззыҟарҵо, амилаҭ еиқәхарц азы, ажәлар еиқәхарц азы, ус анакәха, ара азакәан азҵаара акәӡам иҟоу. Ара иҟаҵатәу ауп. Насгьы сара џьара исмаҳаит аӡәы иаартны иҳәо, акы уи маҷк идипломат цәажәаразар ҟалап, мамзаргьы ус хара наԥшроушәа аҟаҵара акәзар ҟалап. Аха аԥсшәа зшьуа Аԥсны аурысшәоуп. Абри аартны иҳәатәуп. Иаҳҳәап, аполитикаҿы иҟоу аминистр иоума, адепутатцәа роума, урҭ аполитика рнапы алакуп. Ари аҳәара, ну, насгьы ҳастратегиатә партниор ҳәа ҳазҿу, иҳамоу, уаҵәҟьоуп иҳамоу, убри аҳаҭыр азы акәзаргьы аҳәара азин рымам. Аха сара иџьасшьоит, ауаажәлар мамзаргьы интеллигенциа, убас ихьанҭазаргьы исҳәоит, ҩажәа хьанҭоуп, иазакәхап ара уажә сзыҟоу. Ҳшәаргәындара хара наԥшроушәа аҟаҵара ҳаҟәыҵроуп. Иҟоу шыҟоу иаҳҳәароуп. Аԥсны инхо аусурҭаҿ зуа измауа иакәӡам, Аԥсны инхо дызусҭзаалакгьы аԥсшәа иҳәозароуп. 20 хьанҭоуп исҳәо, издыргәышьоит, аха исымҳәар ауам. Ҳара уажәы Урыстәыла, сара исыздырам аԥсышәала уи ажәа иаанаго, агастарбайтер, аусура даннеилак, аурысшәа шидыруа аԥышәара иҭироуп. Даара ԥхашьароуп сара сзыҳәа аԥсуа президент даналырхуа, аԥсшәа шидыруа аԥышәара аҭира. Ԥхашьара дуӡӡа. Ҳара ҳџьынџьуаа, ҳаџьыра ицаз, игьежьуа рызегьы аԥсшәа акәӡам ирҵо ианааилак, избанзар акагьы ирыхәаӡом, аурысшәоуп ирҵо. Избанзар аԥсшәа хәарҭаӡамкәа иҟаҳҵеит. Ну, убас сара стәала, нас сгәаанагара сҳәозар, Нестор Лакоба ихаан аахыс, иахьа уажәраанӡа, иацгьы, иахьа иҟоугьы, иахьа аҳәынҭқарра иахагылоугьы, Иара аҳәынҭқарра асистема ахаҭа иалшо зегь ҟанаҵоит, иалымшогьы алнаршарц иаҿуп, аԥсуа бызшәа ыӡырц. Избанзар, ус ҟарҵоит, уажәы ара сикәыхшоуп, амаругақәа ицәыриго, аминистр сгәы дзахәо, аус зуа амаругақәа ракәҵәҟьоуп. Аха аҳәынҭқарра ус ҟанаҵоит, ҳара иаԥаҳҵеит азакәан, ҳара ишәаҳҭеит акомитет, мап. Сара сбызшәоуп ари аҳәынҭқарра ҟазҵаз, сара сбызшәоуп уара упрезидентны уҟазҵаз, сара сбызшәоуп уара уԥыза-министрны уҟазҵаз. Убри азыҳәан аусҳәарҭақәа зегьы, сара еилыскаауеит ари уажәы ашырҳәа ас ҟалашьа шамам. Ишәгәалашәо сыздыруам, абри аԥхьа азакәан анрыдыркылоз, са схаҭа сазҿлымҳан, 2015 рзы аԥсшәахь ҳаиасра акәын. Аха 2015 рзы ҳмиасӡеит. Абри иаартны аполитикатә гәазыҳәара, аполитикатә ԥыжәара иманы апрезидент, сара сшәоит, абри аминистр иаразнак дааины аԥсуа хәыҷқәа аԥсуа школ ахь ииасроуп ҳәа аниҳәа, мап шыркыз, мап зкыз аԥсуаа роуп. Избанзар, зегьы ҳхәыҷқәа шәҿы саҭамыз, ҳгәыӷуеит ҵарак рҵар, џьара усурҭак роуеит ҳәа. Исашәҳәа, аԥсшәа ахьырҭаху. Убри ҳазлацәажәо атемоуп, аҳаҭыр, аԥсшәа ззымдыруа дызусҭзаалак Аԥсны инхо атәылауаҩы аусура имоуазароуп. Насгьы уажәы ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵатәуп ҳәа ус рҳәоит. Са сгәы иаанагоит, мап, ахәыҷқәа ракәӡам изырҵатәу. Ҳара иҳамоу ачынуаа, ауалафахәы аҳәынҭқарраҿы изауа, рыбжаҳара роуп аԥсшәа ззымдыруа. Убарҭ рыбжаҳара 7000 раҟара ауп, сыздыруам, акы ҳазҵозар, сшәыр иаша, 7000 ыҟазаат, иҭахызар еиҳазаат. Убарҭ роуп аԥсшәа зырҵатәу. Адепутатцәа ирҩит азакәан еиқәшәоуп, уи иагу, иабзоу злаҳдыруеи, аус ҳмыруӡеитеи? Зынӡа ааигәа ҳамнеиӡеит, излаҳдыруеи иара злабзиоу? Ажәакала, иаҳа ирӷәӷәатәуп аметодқәа, иаҳа ирадикалтәу аметодқәа. Иаартны иҳәатәуп чмазарас иамоу. Акы, аҳәынҭқарра асистема ԥсышәала аус ауӡом. Ҩба, аурыс бызшәа, ҳара иаартны иаҳзымҳәеит, ҳацәыԥхашьеит, иҳақәыӷәӷәоуп. Нодар, угәы иалымсын, иахьа ауаҩы изҳарц, акы идырырц азыҳәан иҭахызар, аурыс бызшәа мацарагьы ихәаӡом. Иахьа идыруазароуп англыз бызшәа. Иахьа ауаҩы изҳарц азыҳәан ара ҳцәажәоит, аха зегьы-зегьы рхәыҷқәа аҵара рҵар рҭахуп, ԥхьаҟа ицар рҭахуп, акы рбар рҭахуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра хәыҷуп. Ара зны-зынла ирҳәоит, ирацәаны аус зыруа Урыстәыла аҵара иалгеит, егьит. Иумаӡам уара усаҟараҵәҟьа аусурҭақәа. Мчыла ани даҳԥырхагоуп ҳәа акәӡам. Сара исзыҟамҵозар, ус Са исымҳәаӡеит дысԥырхагоуп. Аӡәгьы акгьы дацәшәаӡом, аха аӡәгьы ӷас ҟаҵара аҭахӡам. Мамоу, сара исымҳәаӡеит дысԥырхагоуп. Урысшәала акы уасҳәоит. Ильф и Петров иҟан убри аҩыза одно: не нужно агитировать за чистоту, нужно убирать. Иаҭахӡам агитациа аҟаҵара иахьӡу ишәҵа ҳәа, идырҵаратәуп, уаҳа акгьы. Ара специалистгьы дыҟоуп, слазҵаар сҭахуп, абри ҳазлацәажәоз, абызшәа аҳаҭыр, апрестиж атема инацҵо, нас иага анс ҳҳәаргьы, ас ҳҳәаргьы, аҳаҭыр, нас иҵегь ишьҭыхтәуп, уи нас зегьы шәақәшаҳаҭхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ирина Константин-иԥҳа, шәара нас ибзианы ижәдыруеит аҳәаанырцәтәи аекспертцәа ргәаанагарақәа абри абызшәа азыҳәан, шәчынуаа ахатәы бызшәала, ахатәы бызшәа ахьырымҳәо абызшәа аҳаҭыр иаԥырхагоуп ҳәа. Нас аихьӡара бзиа змоу ауаҩы хатәы бызшәала данцәажәо, хымԥада уи нас иаҳа аҳаҭыр шьҭыҵуеит. Ус ианыҟамла, абызшәа адискриминациа зыхьуа бызшәоуп, абри алингвистикатә дискриминациа ишырҳәо еиԥш. Иҟаҵатәузеи, шәара шәгәанала, абри, акы, астереотипқәа абарҭ раԥыхразы, ҩба, зынӡа иаҭахызар реформак, шьаҭанкыла иԥсахтәызар, азнеишьа? Ҳҵаратә система шьаҭанкыла иԥсахтәуп. Ҳара иахьа аҵара ахьаҳҵо аҵаратә система аԥсуа бызшәа акәӡам хықәкыс иамоу. Аԥсуа бызшәа арҭбаара хықәкыс иамаӡам, функционалтә арҭбаара рымҳәо. Ҳҵаратә система, сагәылаланы усҟак исҳәар сҭахым, аха жәақәак, Асовет Еидгыла аамҭазы еиҿкааз ауп, Асовет Еидгыла аԥхьагьы Урыстәылатәи империа. Урыстәылатәи империа аганахьала абри аҵаратә система ашьақәгылара акык-ҩбак асовет аамҭазыҳәан ареформақәа алагалоуп, жәаҳәарада алагалан, аха иахьа уажәраанӡагьы ҳахәаԥшуазар, аурыс бызшәоуп ахархәара змоу ҳаҵаратә системаҿы. Алагарҭатә школ аҿы иаҳҳәап, 100%-к, нас убра аурыс бызшәа маҭәар заҵәык ыҟоуп, абызшәеи алитературеи ахамаҭәар кны иҳаԥхьаӡоит. Егьи ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи ашкол аҟынӡа урыс бызшәала аҵара ҳҵоит, ҵаратә системаҿы. Ус акәзар, ибзианы ахәыҷы аԥсшәа здыруа днеиргьы, иҭаацәагьы иаргьы гәаҟрас ирымоу абри аурыс бызшәа, аԥсуа бызшәа иԥырхагахоит, нас амаҭәарқәа, егьырҭ рмаҭәарқәа урысшәала аҵарахьы даниасуами, егьи аԥсуа бызшәа ззымдыруа, усгьы шизымдыруа, иҭаацәеи иареи шгәаҟуа, арҵаҩцәагьы шидгәаҟуа, ахәбатәи акласс аҿы уф гәышьа ҳәа инеиуеит, ахәбатәи акласс инаркны, нас ихы дақәиҭуп, урысшәала ҳцәажәоит. Ус акәзар, ус, нас абри аԥсышра ахьыҟоу ҳамбо, убри акәзар, ара сара зегьы ирҳәазгьы сақәшаҳаҭуп, ахшыҩҵакқәа, аха Баҭал Иван-иԥа сызлаиқәшаҳаҭу, аӡәымзар, иахьа Аԥсны аԥсуа бызшәа азыҳәан аӡәгьы даҳԥырхагаӡам. Иара Аконституциаҿы ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа иаными, ааи, иашоуп, аурыс бызшәа иамоуп астатус, аха аҳәынҭқарратә бызшәа иаҳа еиҳауп. Ус акәзар, абри ҳаргьы, нас, уажәы уи Аконституциа анрыдыркылаз аамҭа ҳдыруеит, иахьатәи ҳаамҭагьы ҳдыруеит. Ҳара аполитикатә зҵаарагьы хәыҷык, нас, хәыҷык абри аҽыргызмалрагьы ҳҭахуп, зынӡаск абри иубаз убеит ҳәагьы усҵәҟьагьы ҟалаӡом. Ҳара ҳҿы ицәырҵуа жәдыруеит, ҭагылазаашьақәа аҷыдарақәа иамоу. Убри азыҳәан џьара ҳҽырҳагаӡароуп, џьара ҳҽарҟәышроуп, џьара ҳҽҳаргызмалроуп. Ибзиоуп, аԥсуа ҭаацәара ирҭахуп рхәыҷқәа аурыс школ ахь иаҳҳәап. Аурыс школ аҿы избан, ус акәзар, ҳазхәыцроуп, игоит, бзиоуп. Азакәан ҷыда ҟаиҵеит аҵара аминистр, аха иалҵыз жәбоит ацәажәара. Аӡәгьы изҵаатәӡам, азин ҳамоуп ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿы, убри аурыс школ ҳәа иаҳаԥхьаӡо, аерман школ ҳәа иаҳаԥхьаӡо, егьырҭ амилаҭ школқәа ҳәа иҳамоу, зегьы рҿы аԥсуа бызшәа аамҭа ацҵара. Иахьа аурыс бызшәа, аԥсуа бызшәа егьырҭ иаԥсыуам ашколқәа ҳәа ҳазҿу аҿы сааҭк ауп иамоу. Сааҭк, мчыбжьык сааҭк. Мчыбжьык сааҭк ала, нас, зны-зынла ҳанцәажәо, арҵага шәҟәқәа ирхар, абри, ишԥашәасҳәари, абри ҳаԥхьа иқәгылоу абри, аурысшәа сҳәар сҭахым, аха перед носом ҳәа ҳамҳәо, убри акәу џьаҳшьоит ипроблемоу, абри арҵага шәҟәы акәу џьаҳшьоит ипроблемоу. Иарбан ҵагоу уара иҟауҵо, сааҭк, мчыбжьык сааҭк ала иарбан бызшәоу иурҵо ахәыҷы? Ҳа ҳауп иҟазҵаз, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳауп, убри аурыс ихароума? Ақырҭуа ихароума, Европатәи аидгыла ихароума? Изысҳәаз, иаҭахызар убри азыҳәан, ааи, убри азыҳәан дахьнеик Аԥсны дарбанзаалакгьы, нас ари Аконституциаҿгьы ауаҩы изын ҳәа аными, зегьы ирҿыбааны иҟаҵатәуп. Аҭаацәа ибзиоуп, азин имоуп ихәыҷы дахьигалак, иарбан школ, саргьы исымоуп азин. Аха сара дахьназго ашкол аҿы, ахыбраҿы, аҳәынҭқарратә школми, иара иҭахызар иҳәынҭқарратә школ, ахатә школзгьы, аха абызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәоуп. Акы, ҩба закәан ҳамоуп, иарбан школзаалакгьы Аԥсны ихатәума, аҳәынҭқарратәума, аԥхьа иргылатәуп абызшәа. Абра 40%, 50%, 60% уи амаҭәар мацара акәӡам, абри ашкол ахыбраҿы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа зегьы аамҭазы ԥҵәоуп, абра аҵара министргьы иҳәеит, убарҭ аҩаӡарақәа. Иахьа иаҳҳәап, 10%-к рыла ҳалагоит, аха абри ашықәсан адҵа ҟарҵароуп, аха адҵа, ашкол анапхгаҩцәа роума, аҵаратә системоума, иарбанзаалакгьы. Ашықәсан иахьа иаҳҳәап, абызшәа ахьыҟам ашкол аҿы, иахьа сааҭк ҳамами маҭәар, аха ҽа ус иара маҭәаргьы зны абас абра Циза Қьазым-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, абаскцәа рҟынтәи аексперт, абаскцәа рԥышәа жәдыруеит нас. 10%-к, 20% рыла иалагеит иахьа, 100%-к аҟынӡа инаргеит. Иахьа Абасктәыла инхо аиспанцәа рхәыҷқәа абасктә школ аҿы иҭарҵоит, избанзар иаҳа ахаҭабзиара, аҵара ахаҭабзиара бзиоуп ҳәа. Аԥхьа иалагеит 10%-к, 20%, иахьа 100. Абаск, абри ҳара ҳанцәажәо, абарҭ аԥынгылақәа роуп иаҳа бзиа иаҳбо. Абри ҳалагар, абри шыпроблемоу атәы ҳалацәажәоит. Убри азыҳәан абызшәа сшәықәшаҳаҭуп, абызшәа проблеманы иҟаҳҵеит. Абызшәа проблемамкәан, абызшәа ресурсны иҟаҳҵароуп, ҳаԥхьаҟа ҳарҿио. Иаҳагьы бзиазар ҟаларын ақырҭқәа ҳахьрылаз ҳбызшәа аиқәырхара азыҳәан. Урыстәылаҵәҟьа ҳалааскьа афедерациа, иахьа ҳбызшәа иахьагьы, избанзар абри анаукаҿы, апедагогикатә наукаҿы, абри аимпериа аамҭа азыҳәаноуп ианырхәыцыз абри аҵара анаукақәа, ашьаҭақәа. Урыстәылатәи аимпериа аан ирхәыцыз асовет империахь ииасит, иахьагьы иқәныҟәоит дара. Шьаҭанкыла азҵаара аӡбара, ари ҳәынҭқарратә усуп. Ари аҳәынҭқарра ахада, апрезидент иҿы иҟазароуп абри аус, убра иҟазароуп абри азҵаара азхәыцра. Абри апрезидент иахьа ауада даныныҩнало ашьжьымҭан иусураҿы зҵаарақәа иҟами, нас, абри аԥхьа игылоу азҵаарақәа ҳәа иҟами, иахьа уаха уи дызхәыцша, абри ашәарҭадара азҵаара, убра иавагылазароуп абри абызшәа, убра ахаҿы игылазароуп абри абызшәа азҵаара. Иахьа иҟаҳҵеи уаҵә, абри ашықәсан, зегьы убасоуп ишыҟарҵаз. Уельс, егьи зегьы абас иҟарҵеит, ашықәсан иргоит ахыдҵа. Абри ашықәсан сынтәа ҳалагоит, ашықәсан анҵәо абырсҟаҩык ауаа абызшәа рыдҳарҵоит ҳәа. Убри иазкны акабинет министров аума, егьи аума, апарламент аума, зегьы иҷыдоу апрограммақәа ҟаҵаны аԥара азоурыжьуеит. Убри ахыԥхьаӡара иаҳа, нас абас иҟоуп ахсаала. Иаҳҳәап, иахьа ҳақалақь аҿы, сара сгәы иаанагоит, ақалақь аиҳабы димазароуп ацхырааҩ бызшәатә политика аганахьала. Димазароуп апрезидент ихаҭагьы бызшәатә политика ацхыраагӡаҩ, ицхыраауа. Ақалақь аҿы бызшәа ыҟаӡам. Ус ами? Ус акәзар, абри гәаҭатәуп изыҟам, убри аганахьала аусура аҭахуп. Нас хықәкыла, шьаҭанкыла аҵара асистема, аҵара асистема ҿыц аԥҵатәуп аԥсуа бызшәа аҭыԥ азыԥшааны. Иахьа ақыҭаҿы сахьнеиуа, Баслахә, ақыҭарақәа рҟынтә ахәыҷқәа здрасте ҳәа аԥсшәа сарҳәоит. Хымԥада, иашоуп, убри здрасте, иҟоуп аҭагылазаашьа. Ус иоуп ҳҭагылазаашьа, шәа шәазхәыц, 10 шықәса рыла ҳшыҟало, избанзар, абра аҵара аминистр аларгалагьы зысгәаԥхо, абри ацифратә технологиа ахәыҷқәа иахьеи уахеи ирку. Ус абри ҳара, абри аҳәынҭқарра зыҟоу, абри аԥсыҽра ахьыҟоу азгәанаҭозароуп. Ахәыҷы мчыла ателефон имысхуеит ҳәа салагар ибзиаӡам. Мчыла арепрессиа ахьаҭахугьы ауп, адепутатра дцозар, аминистрра дцозар, жәаҳәарада абри актәицәа ҳәа иҟоу, аԥхьа ма убыс ҳалагап, аԥсуа бызшәа идыруазароуп. Хотя ма аамҭак азгәаҭаны. Дцәажәартә еиԥш идыруазароуп, ус акәзар, аиеи, дцәажәартә еиԥш идыруазароуп, жәаҳәарада, ани ирҳәо акәымкәан. Ҩба, ахәыҷы иинтерес ахьыҟоу ҳамдыруеи? Ус акәзар, мчыла ателефон имысхыр исынаҭои? Шәажәа ԥысҟоит, абра ҿырԥштәык иара ус имаҷу ҿырԥштәушәа убаргьы ҟалоит, раԥхьа уахьахәаԥшуа, аха абызшәа даара ианыруеит. Абри ақыҭақәа ртәы анаҳҳәа, акы аҭҵаарақәа еиҭасырзыхынҳәыр сҭахын, ақалақь иазааигәоу ақыҭақәа рҟны абызшәа аԥсыҽхара иаҿуп ҳәа азгәаҭоуп. Ҩба, сара схатә згәаҭарақәа, ақалақь иазааигәам ҳаԥсуа қыҭақәагьы, нас, ҳазегьы ақыҭа ҳалҵит, аҭынхацәа ҳамоуп, ҳцоит, ҳаауеит, ахәыҷқәа иахьа хәлаанӡа амультикқәа ирыхәаԥшуеит. Ахәыҷқәа ақыҭа бызшәа ауасхыр ахьышьҭоу ҳәа иахьыԥхьаӡо, ақыҭа хәыҷқәа урысшәала ицәажәоит. Рхатәы бызшәа рыздырӡом. Ари рыцҳароуп, ари рыцҳараҵәҟьоуп. Убри азыҳәаны, нас, ишәҳәо зегь сақәшаҳаҭуп, нас даҽа моменткгьы сшәазҵаар сҭахуп, абри аԥсуа бызшәа ззымдыруа ашколқәа, егьи амилаҭқәа ртәы ҳаналацәажәо, абри Гал араион азҵаара. Гал араион иҟоу аҭагылазаашьа, нас, ижәдыруеит, уа абызшәа ахархәара шамамгьы, аԥсуа бызшәоуп сызҿу, еилкаау амзызқәа, нас, ижәдыруеит. Убри, нас, Аԥсны аларҵәара, аинтеграциа, акы, ҩба, урҭ абызшәа адырҵара стратегиатә ҵакы амазаргьы ҟалап. Убрагьы ашколқәа 19 школ ыҟоуп. Маҭәарк аԥсуа, ақырҭшәа маҭәарҵас иахысуеит, аԥсшәа маҭәарҵас иахысуеит. Абри азыҳәангьы ҷыдоу программак ахәыцра аҟоума убарҭ рзы? Галаа рҿынӡа шәызцои? Ара аерманцәа иҳаланхо урҭ рзаан иҟашәымҵо. Галаа иаҳа ирҳәоит ҳа Уи нас ҿырԥштәык, аерманцәагьы уи нас, урҭ мацара сымҳәаӡеит сара. Ҳара убыс ҳхы мҩаԥаагоит, абри даара аҳәынҭқарра беиоушәа. Убри аҩыза иҳамоушәа алшарақәа, аерман школқәа уҭахума, ақырҭқәа школқәа уҭахума, егьырҭ уҭахума, уи изы алшара ҳамаӡам. Ираҳәатәуп убарҭ ажәларқәа зегьы. Ҳара шәгәы иалымсын, ари аԥсуа ҳәынҭқарроуп, абра ишиҳәаз еиԥш, Нодар, абра аерман школ ҟалаӡом. Аерман бызшәа уҵар уҭахызар, ҳәара аҭахума, иҵаа, аӡәгьы дуԥырхагаӡам, аха ҳаргьы, ҳара ҳбызшәа уҵароуп аԥхьа. Иҟоуп, са сгәы иаанагоит, иҟоуп ашколқәа уажә сара сахьалырхыз, ҩыџьа ашкол иахьалго. Убригьы иахәаԥштәуп. Ара иҟаҵатәуп ареформа, абра ишырҳәаз еиԥш, ус уа дԥалан иузааӡом. Насгьы ақыҭаҟан ирҭахӡам. Шәара ақыҭаҟантәи ахәыҷқәа иааргоит ақалақь ахь, иаҳа иӷәӷәоуп аҵара ҳәа. Уи азыҳәан уаҵәҟьа ихьысҳахо иалагеит. Уахь иаҳа ирӷәӷәатәуп ҳәоуп са сгәы ишаанаго. Ҳахәаԥш, ҳара уажәы, например, Очамчыра араион ақыҭа дуқәа рҿы, Кәтолоума, Ҷлоума, нас ирацәаҩны ажәлар ахьықәынхо, ашколқәа цәгьала иҟоуп. Аремонт рзутәуп. Узнеиуа иаҟаӡам. Иаҳҳәап, Убри аҩыза абыржәы ацәажәара ауп, ираҳҳәахьеит ҳаргьы. Са сгәы иаанагоит, Кәтоли Ҷлоуи абарҭ ақыҭа дуқәа ҳәа иҟоу, макьана иахьыҟоу ауаа рацәаны иахьынхо, егьырҭ ақыҭақәа аҭацәра иаҿуп, иаҳҳәап, Очамчыра араион. Арахьгьы зынӡа ҳкомфетны ҳаҟаӡам, Гәдоуҭа араионгьы, уагьы аҭацәра иалагеит ақыҭақәа. Убри аҟынтәи ашкол бзиақәа ҟаҵаны, аремонт ҟаҵаны, арҵаҩцәагьы, иаҳҳәап, иҟоуп абраҵәҟьа аинститут аан, арҵаҩра дцозар ауаҩы дахысроуп, иахьатәи, ишԥашәасҳәари, иахьатәи арҵаҩи, убри даара ибзианы иазгәашәҭеит, хымԥада. Арҵаҩцәа иқәсыроуп убри аҩыза, ишԥашәасҳәари, аконкуренциа, арҵаҩцәа бзиа, иахьатәи аамҭала ишырҵатәу аметодика рыҭаны изырҵатәу ииасуп. Насгьы, са сгәы иаанагоит, ақыҭа школқәа, ҩба-хԥа школ, нас, са изысҳәо уажәы Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион ауп, нас еиҳа ҳа ҳзықәгәыӷуа аԥсуа бызшәа азыҳәаны, убри аҟынтәи абарҭ аҩ-раионк ақыҭақәа рҿы иҟаҵатәуп ашколқәа аԥхынра. Шәгәы иалымсын, ҳара аԥара ҳшәоит англыз бызшәа ахәыҷы иҳарҵарц азыҳәаны, аԥхын рхәыҷқәа инаганы, абри ԥыхьа апионер лагер ҳәа иаҟан ахәыҷқәа ахьааз, инаганы мызкума, ҩымзоума, ахә шәаны, рхәыҷқәа наганы убраҵәҟьа аԥсшәа ҩымз, хымз иҟоуп, иахьа убри аҩыза аметодикақәа шәара ижәдыруеит иаҳа, абызшәа иаҳа убра абызшәада уаҳа, аԥсышәалада уаҳа аӡәгьы дцәажәаӡом, амца иқәҵаны ихәмаруама, лакә рҳәома, ихәмаруама, егьи зегьы-зегьы иара абызшәа абас иҟаҵаны, абас иҟаҵаны, аҩны измырҵозар, дишьҭаат, аԥара ихшәааны убраҵәҟьа дишьҭаат, ирҵаат, уи акгьы иԥхашьараӡам, егьбзиоуп. Дара ақыҭаҿы иҟоу арҵаҩцәагьы рзыҳәан ибзиоуп, аԥхынгьы аусурҭа. Аҭаацәа, ирҵаат, иашоуп, аха ирҭахӡам, иҟарҵаӡом. Ирҭахӡам. Еиҭа ҳазыхынҳәуеит абри аҳаҭыр ҳазҿу. Ирҭахӡам, избан акәзар, маҷк иатәарбаӡом. Уи атәамбара егьи зегьы ииасуеит, аҵаратә система ала ҳалакы, мҩак избо аҵаратә система. Иаҳа инырҭаху жәдыруама? Абри ашкол аан, иаҳҳәап, иара ақыҭа аан, абри ашкол аан арҵаҩцәа бзиа шыҟоу рдыруазар, алгеброума, геометриоума, физикоума, химиоума, убра зегьы-зегьы, зегь реиҳа ибзианы иаҟазар, иҭах акәым, иқәгыланы, ишԥашәасҳәари, мотивациагьы аҟазароуп, убас иҟалоит. Аха ус иҟаҵатәуп, егьырҭ ауҵарц азыҳәан уи аԥара аҭахуп. Ус ацәажәара мариоуп, аха алшара аҭахуп, уи аԥара иуҭароуп, аулафахәы бзианы иуҭароуп. Убра зегьы-зегь ҳамчқәа еизганы хәыҷы-хәыҷла, абра, амна абас иамоу ашколқәа ҳанрылацәажәо, урҭ арҵаҩцәагьы, урҭ рыҩаӡара, аҳаракыра, уигьы зҵаароуп, уигьы даара уацклаԥшны узызнеиша зҵаароуп, еиҳараӡакгьы ақыҭа школқәа рҟны иҟоуп, нас, апроблемақәа уи аганахьала. Нодар, акы ацышәҵар шәҭахын. Абри аҩны, нас, асахьаҭыхра, абри шышәҳәаз еиԥш, асахьаҭыхра рҽазыҟарҵар рҭахуп, уи асахьаҭыхра иҭаларц азы акәӡам, ма дизаин, мамзаргьы архитектура иҭаларц азы. Избанзар, наҟ-наҟ, ну, ус иаҭахуп. Аха аҭаацәа абарҭ ахәыҷқәа аазго, ҳа аҩны иаазго, зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа, ранацәа, рабацәа зынӡаск асахьаҭыхра бзиагьы ирбаӡом, егьырҭ ахыҵәҟьаны ишшәасҳәап. Срыҿцәажәахьеит, издыруеит азыҳәа. Аха убри аамҭазы абни амаҭәар ахәыҷы иахьиҭаху азыҳәа ада ԥсыхәа ахьыҟам азыҳәаны, амзазы, шәара шәазхәыц, 12 000 инаркны 15 000 шәоит, уи ихараны дааганы ахәыҷы ирҵоит. Аҳәынҭқарраҿ сҭазыгьежьыр сҭахуп. Насгьы сара исҳәарц исҭахыз џьара аӡәы сиҿагылоит ҳәа акәӡам. Ҳара ҳтәылаҿы инхо амилаҭқәа зегь рахь ҳхы нарханы ираҳҳәароуп ацхыраара ҳарҭарц азы аибашьраан ишыҟаз еиԥш, избанзар ҳҭагылазаашьа ус иаҟаҵәҟьоуп, ииашаҵәҟьаны. Абни ахырԥашьа змам, аԥсшәада аҳәынҭқарраҿ иарбан усҳәарҭазаалакгьы ушзымнеиуа анеилыркаалак, дара ауаатәыҩсагьы рхы иахәо. Ҳара иҳамоуп аиқәшаҳаҭра. Урыстәылеи ҳареи убраҵәҟьа ианырҵеит, ҳара аурыс бызшәа ҳԥырхагоуп ҳҳәеит, аха Аурысцәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ус ҟарҵаӡом, аиқәшаҳаҭра ианырҵеит, иазыршьҭит аԥара аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы ҳәа. Издыруа сукәыхшоуп, аха зынӡак егьа ус Маҷымкәагьы иазыршьҭит аԥара. Иаша шәасҳәап уи. Издыруеит, аха ҳара ираҳамҭаӡеит апрограмма, дара иаарымҭаӡеит аԥара, уи зегь здыруеит, аха егьыҟаӡам. Иҟарҵари, уара, аԥсшәа ҵаны дара иаан. Ҳаиқәшаҳаҭра. Қьаазым-иԥа, уигьы политикоуп. Ари аиқәырхашьа амаӡам, иарбанзаалак ҳбызшәа, ҩба-хԥа бызшәа еиваргыланы, нас ара аҭагылазаашьа ҳҳәынҭқар хәыҷуп, аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп, аурысшәа иҵароуп, англыз бызшәа иҵароуп, ирҵаат. Аԥара хшәааны ирҵаат. Егьырҭ зегьы, иарбанзаалакгьы, сара ус сгәы иаанагоит, иахьа знапы алаку аҵара усурҭақәа хәыҷы-хәыҷы, сара срықәгәыӷуеит, хәыҷы-хәыҷы инаскьарго иалагоит, иарбанзаалак ашколқәа иҳамоу зегьы, ԥсышәала иҟам зегьы, аурыс иоума, иерманума, агырцәа роума, иарбанзаалак зегьы ахәа хшәааны рышколқәа ҟарҵаат, уи ада уаҳа ԥсыхәа ҟалаӡом. Уи нас иаарласны иҟоуҵо акы акәым, ҳара шьҭа 27 шықәса ҵуеит, аԥсуа ҳәынҭқарра шьақәҳаргылоит ҳәа, ԥсышәа, аԥсшәа мҳәаӡакәа, аҳәынҭқарра шьақәҳаргылоит ҳәа. Дарбанзаалак аиҳабыраҿы аус зуа аԥсшәа изымдыруа дымнеироуп. Дымнеироуп. Ҳәынҭқаррак аҿы днеины абызшәа изымдырӡакәа адунеи аҿы иҟамлаӡацт аиҳабырак аҿы днеиуа. Агьысгьы иҟаҵатәу аԥсуаа иарбанзаалакгьы, ателехәаԥшроума, атеатроума, афилармониаҿоума, зегьы иҟазароуп ԥсышәала. Ахәыҷқәа индыркны зегьы, уи аконкурсқәа рацәаны иаԥҵатәуп. Убасҟаҟара агәыблыра дырктәуп. Иззымдыруагьы сара Даур Занҭариа ицентр аҿы исыман раԥхьатәи ашықәсқәа аԥсуа бызшәа хәышықәса зхыҵуа инадыркны идҳарҵон. Убра арҵаҩцәа алхра азыҳәаны Ира илдыруа даара закәытә џьабаа иаҳбаз. Латвиантәи иааганы апрограмма еидыргыланы иҟаҳҵеит. Убас иԥсуаамз аԥсшәа убас ирҵон, ирҭахын, ицаӡомызт, ҩ-сааҭк рашьҭахь ранацәа, рабацәа ааины игылан, ицаӡомызт. Уи изырҵо ҩнуҵҟала дыблуазароуп. Абра ишәҳәаз ахшыҩҵак хықәкыла иазгәасҭар сҭахуп, абызшәа агәыблра дырктәуп ҳәа. Хымԥада, убри даара ихадазар ҟалап. Нас иҟоуп агәаанагара, нас аҭаацәа ҳахьрыҿцәажәо, иара ахәыҷқәагьы ирцәыуадаҩуп иахьа иҟоу, уи аспециалистцәа роуп нас уи азҵаара зызку, иахьа иҟоу аметодика рцәыуадаҩуп иаҳа абызшәа аҵара азыҳәан ирмариатәуп ҳәа. Убри нас, убри азыҳәаны, Ирина Константин-иԥҳа, шәара насгьы издыруеит, уажәы амаҭәарқәа, аԥсшәа ахьаиагара, нас ҩба-хԥа шықәса ҵуеит уи шәаҿужьҭеи, ҩба апрограмма ҿыц аус адыжәулоит, нас уигьы шәҳәеит, убри хықәкыла иаҳа абас, убригьы тезисла шәазааҭгылар сҭахуп еиҭах, аԥеиԥш захьӡу, ари нас афункционалтә ҳәаақәа рырҭбаара азыҳәан ишазгәашәҭаз еиԥш. Убри егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы рҿырԥштәқәагьы шәхы иашәырхәоит, хымԥада. Еиҭах исҳәар сҭахын, абас иааркьаҿны еилацаланы, шьаҿа-шьаҿала, раԥхьаӡа иргыланы, ара зегьы ишәҳәо, зегьы хәыҷык шәгәаанагарақәа еиқәымшәозаргьы, ихадоу агәаанагараҿы шәызегь шәеиқәшәоит, абызшәа ада ԥхьаҟа ауаҩы дзымцо иҟаҵамзар, ҳбызшәа аӡуеит. Хәыҷык ирыӷәӷәашәа исҳәазар ҟалап, аха убри азыҳәан шьаҿа-шьаҿала. Абызшәаҿы арепрессиатә ҟазшьа ахьаҭаху ами, зинла. Вот. Ҳара азакәан иҳанаҭоит зинла. Уи уа ирыӷәӷәатәуп, иҟаҵатәуп, уи азыҳәан аӡәгьы мап иҳәаӡом. Егьи нас, анаҩсан, арҵара апроцесс аҿы, ашкол аҿы, аҿыцрақәа, акы ахәыҷбаҳчаҿы, иахьа Аԥсны иҟоу аурыс хәыҷбаҳчақәа рҿы, аурыс секторқәа рҿы аԥсшәа рҵаӡом, шьҭа шәара шәазхәыц ҳахьынӡааихьоу. Иара уи акы. Ҩба, иара ахәыҷбаҳчаҿы ахәыҷқәа неиуеит иара аԥсуа милаҭла, нас, милаҭла даԥсуоуп, аха аԥсшәа издырӡом. Ибызшәа, иаԥхьатәи ибызшәа урысшәоуп, язык социализации ҳәа изышьҭоу урыс бызшәала. Убри гәаҟрас иҟоу абни ахәыҷбаҳчаҿы изымдыруа дышнеиуа еиԥш, ахәыҷбаҳчагьы далгоит, ашколгьы далгоит. Уаҳа иҳазымыԥсахит убри. Убри иазгәаҭаны, нас, ус акәзар, апроблема ыҟазар иазхәыцтәыми, убри иазгәаҭаны абра абыржәы Баҭал Иван-иԥа иҳәеит ақыҭақәа рҿы, нас, аҭаацәа рҿы ҳәа. Иҟоуп убри аҩыза амодель азнеишьа абызшәа агәылагалара ҳәа. Ҭыԥк аҿы ахәыҷы дахьнеиуа, убри аҭыԥ аҿы 4 сааҭк роума, 5 сааҭк роума, бызшәак иаҳауа. Бызшәа мацарак иаҳауа. Аҩны нас ииҭаху бызшәала иҭаацәа, ацәажәарақәа иҟоу абри аҭаацәа ирҳәааит, егьи уи сара уажәшьҭа ааигәарагь сахаҵгылаӡом. Избанзар, аҭаацәа аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳҳәазар, зегь рзыҳәан ибызшәазароуп, аерманы, аурыс егьи. Аҩны иахьа аԥсуа ҭаацәа рыҿгьы абызшәа уажәшьҭа ҳааҟәымҵӡакәан убырҭ ҳраӷьуа апроблема алхуа ҳаҿу, аимак-аиҿак алҵит абри абызшәа, анегатив ҟалеит абри абызшәа, убри сҭахӡам сара хаҭала. Абызшәа шаҳҳәаз агәыбылра. Ма, уи ибзиоуп, иаҳҳәалап, аха иҳанаҭо, во рту слаще не будет от того, что мы халва говорим. Ушьҭа ҳазхәыцроуп, бзиоуп, ҳараӷьуеит, ҳарԥхашьоит. Аурыс школ ахь дигеит, аҵара аминистр аурыс школ ахь дшәымган иҳәан, арагьы азакәан азин еилагара ҟалеит рҳәеит. Нас ус акәзар, ҽакала иҟаҳҵап. Ирыдаҳгалоит, иахьа аҵара аминистрраҿгьы ирдыруеит, ҳалацәажәахьеит, абызшәа агәылагалара ахьӡуп, ахәыҷбаҳчақәа рҿы иҿыцу амодель ала. Дарбан милаҭзаалакгьы аԥсшәа бызшәа ззымдыруа ахәыҷы днаргоит, убри ахыбраҿы ахәыҷы дыҟанаҵы, 5 сааҭк, амш 5 сааҭк иҭагӡаны ахәыҷы, абри хышықәса инаркны 12 шықәсанӡа аспециалистцәа ирҳәоит, ахәыҷы ихшыҩ абри лингвистическая карта ахьӡуп. Инеиԥшны хбызшәак иҵар ауеит, методикала иашаны ҟауҵар. Амала ҭыԥк аҿы бызшәак иаҳауазароуп ахәыҷы. Убри ахәыҷбаҳча ахыбраҿы убри иазку аҷыда азыҟаҵара рҭахуп аиҳабы иналаркны ааӡаҩцәа рҟынӡа. Убри ахәыҷбаҳчаҿы ахьчаҩгьы, абри абуфет аҿы аус зуа роума, рмедсестра, ну, в общем, амедеҳәшьа лоума, ахьчаҩ иоума, зегьы ԥсышәала ицәажәозароуп. Ахәыҷы идыруа, ахәыҷы изыҳәан абызшәа проблемаӡам. Иҭахызаргьы, аҽа англыз бызшәа идыруагьы дналгоит, ахәыҷы дахьналго аҭыԥ аинтерес изаҵазароуп. Дырхәмар, дырчча зҳәаз еиԥш, абызшәа иахьа изымдырыргьы уаҵәы иҵоит, уи шаҟантә иаҳбахьои, ахәыҷқәа ишыхәыҷу аҽа ҭыԥк аҿы иананагалак абызшәа шьҭикаауеит. Убри амодель абри аҭаацәараҿы ацәажәара ианалаго, ахәыҷы ацәажәара даналаго, рҵага шәҟәыла далагаӡом. Иашами, цәажәаралами дшалаго, убри абызшәа иаҳауа. Убри азыҳәан уажәы ара ишәҳәан еиԥш, азыҟаҵара. Иахьа ахьынӡаздыруа сара ҳауниверситет аҿы ааӡаҩцәа аԥсуа сектор рымаӡам ахәыҷбаҳчаҿы, имнеиӡеит аӡәгьы. Дара хықәкыла иҟарымҵеит ҳәа акәым, ауаа мнеиӡеит, сектор рымаӡам. Ус акәӡам, нас абри иахьа Финлиандиа, Естониа, абри Естониа, еиҳараӡак Естониа зысҳәо, абри адунеи бжьаратәи абри агәаҭаҩцәа ыҟоуп излагәарҭо, ркомпетенциа, да, адырра, аҩаӡара злагәарҭо ПИЗА ҳәа иҟоуп, убри иангәарҭа аԥхьа Финлиандиа рҳәон, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ҩышықәса рыбжьара Естониа аԥхьа игылоуп. Ишәасҳәарц исҭахуп Естониа рхатәы бызшәала аҵара шырҵо. Ани ҳара аԥсуаа ҳзыцәшәо физика, математика урысшәала иаҳҵар, иаҳа ҳзышьҭыхуам ҳәа урысшәала иаҳҵаз шьҭаҳхыз џьушьап аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан арҵаҩцәа ҳамаӡам, математикцәа ашколқәа рҿы изхаӡом, ишәымдыруеи? Изхысҳәаа, нас уигьы ҽа зҵаароуп, аха уи акәым. Дара рбызшәа аԥхьа актәи аҭыԥ ааныркылоит, актәи аҭыԥ убра, убри аҩыза ареформа ҟарҵеит. Сара абызшәадырҩцәа срызҵаауан, аԥсацәа ирҳәеит, аестон бызшәа ани ҳара бзиа иаҳбоит, ицәгьоуп, ихьанҭоуп, аԥсуа бызшәа ҳазҵаӡом ҳҳәеит. Убыс ахәыцрақәа, ажәалагалақәа ҟаҳҵо ҳалагеит аҵыхәтәаны аамҭазы. Аестон бызшәа аԥсуа бызшәа аҵкысгьы ихьанҭоуп, абаск бызшәа. Аглаголқәа мацара, аҟаҵарбақәа аформақәа рҳәеит, шаҟа ыҟоу рҳәеит, ҳара аԥсуаа ҳҟаҵарба цәгьоуп, ҳазҵаӡом ҳҳәеит. Дара рформақәа еиҳагьы еиҳауп. Уи ҿырԥас иҟаҳҵоит. Аҿырԥас абри аҽыҵгақәа ҳаԥшаауеи? Абаскцәа рҿырԥштәы уахәаԥшуазар, аԥхьа иаадыртит атерминологиатә институт. Атерминологиатә институт иахьа анцәа иҳәаны иҳамоуп, иахьазыҳәан, атерминологиагьы ус адызуло, аҵарауаа ҳамоуп иахьазыҳәан. Аха шәахәаԥш, шаҟаҩгьы ҳцәыӡхьоу, ҵарауаа иҳаԥхахьоу, Бориа Џьон уаҩ жәдыруеит, нас, дзакәытә ҵарауаҩыз. Уи атерминологиа ҟазҵо аҵарауаҩгьы ус шықәсык ала дузааӡаӡом. Иахьа избанзар, абарҭ амаҭәарқәа изеиҭаҳго, уи иаанагаӡом уаҵәы афизика ԥсышәала аҵара ҳалагоит ҳәа. Аха 30 шықәса раԥхьа еиҭаҳгазгьы физика иахьа арҵаҩгьы дазаҟаҳҵон. Еиҳараӡак изысҳәо абаскцәа рҿырԥштәы, уажә иаҳҳәап, аҭоурых рҳәеит, абаск бызшәала аҵара аларгалоит, иаҳҳәап. Илҳәоит аӡәы, абри аҭоурых дзырҵо арҵаҩы ус лҳәоит, сара исҭахуп баск бызшәала аус зур аҭоурых мҩаԥызгаларц, а? Ус акәзар, аҳәынҭқарра аҟынтәи хышықәса лхы дақәиҭыртәуеит, хышықәса илҵоит, иаҳҳәап, абызшәа ахаҭа лзымдыруазаргьы, иара амаҭәар азнагашьа лҵоит, абри аҳәынҭқарра аҟынтәи аԥара лоуеит, лхы дақәиҭуп, дырҵаҩны дҟанаҵоит аҳәынҭқарра. Убыс маҭәар цыԥхьаӡа, аха абаск бызшәа мацара акәӡам, уа аиспан бызшәагьы лдыруеит, англыз бызшәагьы лдыруеит. Избанзар, абри амаҭәар, иара афизикагьы, хәҭак иахьа ԥсышәала илҭиуеит. Егьи аҽа аамҭак аҿы днеиуеит, урыс бызшәала илҭиуеит, абри методикоуп убыс, пересечение ҳәа. Нас англыз бызшәала илҭиуеит. Хбызшәак амаҭәар, абызшәа амаҭәарқәа рҿы иалагалатәуп. Амаҭәар ала иҳамҵар абызшәа, абри маҭәарк мацара иҳамҵо аԥсуа бызшәа, убри азыҳәаноуп иара аԥсуа бызшәагьы заҳзымҵо. Ихьанҭахеит ҳаԥсуа бызшәа ҳәа иаҳҳәо убриоуп. Абызшәа ҳармариар ҟалаӡом, абызшәа лексика ҳарӡыр ҟалаӡом. Иахьа ҳхәыҷқәа шәрыхәаԥшы, ашьҭыбжьқәа рзымҳәо аҟынӡа ҳнеит, избанзар, иҳармариап ҳҳәеит. Ишԥаҳармариоу? Анбанқәа алаҳхуама? Ишԥаҳармариоу? Ажәақәа иҳарӡуама ажәақәа? Ажәоуп ҳкультура, ажәоуп ҳахдырра, ажәа аԥсуа жәа иаҳәо, аԥсуаа зегьы аԥсшәа ҳҳәозҭгьы, иахьа ҟалап хәыҷык, аиеи, абри аҭагылазаашьақәа рҿы иҟоу ҳхымҩаԥгашьагьы са ус сгәы иаанагоит, уи нас аԥсшәа зымдыруа уаҩы ихымҩаԥгашьа. Омар Бигәаа игипотеза иаҟаӡам, аха адунеи аҿы раԥхьаӡа ицәырҵыз убри азыҳәан амодель иааидкыланы исҳәоит, иааидкыланы ахәыҷбаҳчаҿы абызшәа агәылагалара аҭахуп, милаҭ еилых ҟамҵаӡакәан, иҳамоуп апрограмма, иҳамоуп. Ааӡаҩцәа рзыҟаҵара ҳалаган, аамҭақәа ҳԥырхагахеит, зны ара аполитикатә хҭысқәа ыҟоуп, апрезидентцәа ҳаԥсахуеит, зны апандемиа ҳҳәеит, акризисқәа ыҟоуп, абри, аха ани абызшәа азҵаара мыӡбакәа инхоит еснагь абас аиҭасрақәа аныҟоу. Убри азыҳәан иҷыдоу, сара абри апрезидент иахь схы нархангьы изысҳәо, абри иахьа инеиз уаҵәы иҟоу ҳәа акәӡам. Дарбанзаалакгьы абри иҷыдоу апрограмма ыҟазар, инеилакгьы абри аконституциа, абри азакәан, ашьауӷатә закәан дшықәныҟәо еиԥш, убыс иҷыдоу апрограмма, иара Гал азыҳәангьы, Гал иахьа аурыс бызшәала аҵара дҳарҵоит, шаҟа ҳаферымқәахеит ҳара. Убри акәын исҳәарц исҭахыз, аурысшәа рыцәтәымуп дара аԥсшәа. Аиеи, нас усгьы ирыздырӡом абызшәа, ус акәзар, аха уигьы нас еицгәаҭатәуп. Гал иҷыдоу, ҳара ҳаԥсуаа аума, иҷыдоу зехьынџьара атип школқәа ԥсахтәуп. Зехьынџьара аурыс школ, аерман школ ҳәа ҳазҿу ԥхашьароуп, аԥсуа бызшәа школк аҿы 40% сынтәа, аҽа школк аҿы 60% сынтәа, абас иҟаҵатәуп процентла. Нас абри абаскцәа, сара ишәҳәо, нас инадҵаны абаскцәа рҿырԥштәы иаҳҳәап, урҭ адепартамент аԥырҵеит аҵарауаа еизганы, аиеи, адунеи зегь аарыԥхьеит. Убри исҳәарц исҭаху аҽакы. Аиеи, ну, адепартамент, уи сыздырам, уи аҵара министрра ҳамоуп, аҵара министрра ҳамоуп. Шәа сабзырчо. Ҳара аинститут ҳамоуп. Аиеи, ҳамоуп. Аҵара министрра ҳамоуп. Аԥсуа бызшәа азыҳәаны иҳаман иахьӡу, афонд ҳамоуп. Уи уԥхьаӡа абарҭ иҳамақәоу зегьы-зегьы еизганы абаскцәа ракәым, зегьы реиҳа ҳамоуп. Аха ҟаҵа ҳәагьы ыҟаӡам. Уи, сара усазҵаауазар, абри иулаҵәаны иуԥхьаӡар иҳамақәоу. Ҳара шаҟа ҳамоу уԥхьаӡар, иҟоуп ҳәа сгәы иаанагозом аҳәынҭқаррақәа убри аҩыза алшара. Академиа рымаӡам, аха бызшәа ҟарҵеит. Алшара маҷны аҳәынҭқарра иамоуп, аха абарҭ, абри аԥсуа бызшәа иазку, убасҟак иахьӡу иҟаҵоуп, иҳамоуп ҳара академиа уҭахума, абни уҭахума, аинститут уҭахума, иахьӡу аԥсуа бызшәа афонд уҭахума, зегьы-зегь ҳамоуп, аха ҟаҵа ҳәагьы ыҟаӡам. Уи убриоуп иахьа ҩаԥхьа ари астудиа аҿын мацара сара хаҭала изныкымкәа абри ҳалацәажәахьеит, иахьагьы, иацгьы, жәацгьы. Иҟоу аус дырутәуп, уаҳа акгьы. Аполитикатә гәазыҳәара аҭахуп. Сара, иашаны, 20 шықәса рыла, нас, аҭҵаара иҟоу ала, абри ҳара ҳаԥсҭазаара, ҳалаԥшҳәаа шыҟоу, 20 шықәса рыла бызшәа аӡуазар, изхарада, ҳара ҳауп изхароу, убри азыҳәан, нас, абри Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҭакԥхықәра аҽакуп, ансоума, арсоума. Убри иҷыдоу апрограммақәа зысҳәо убри азыҳәаноуп, иара илаԥш иаҿы иаҟазароуп, убри шымҩаԥырго аекспертцәа имазароуп, абранӡа абра ҟаҵоуп, 20 шықәса абарҭ ҟаҵоуп. Иҟаҵам, изыҟаҵам, мзызс иамоу, иҟаҵоу зҳалшаз, шьҭа ирҿыцтәу, иара азакәангьы ахәаԥштәума сыздырам сара, аха иҷыдоу аструктура аҭахӡам. Иҷыдоу аструктура иҵегьы аԥара гоуп. Апарламент аан аԥсуа бызшәа иазкны қьаадк неир, Амала апарламент ахаҵгылатә уи сара избеит. Акабинет министр аан инеир, аԥсуа бызшәа анырҳәалак, уи анына иаҩызоуп, аныха змоу усуп ҳәа иԥхьаӡоуп, зегьы-зегьы рнапы шьҭырхуеит, иҟарҵоит, иалшоз иҟаҵо. Сара сҵаар сҭахуп, иара убри аус иаҿу иҟашәҵеи ҳәаны ҳразҵаа. Иҳаԥхьаӡап шаҟа ныху, аԥара шаҟа ныху, иабаҟоу абри иныху, иахьӡу аспециалистцәа изаҟами ҳәа. Избанзар, уахьнеилакгьы зехьынџьара аԥсуа бызшәа азыҳәаны аӡәгьы дунеихаан мап Аԥарагьы имаҷны иазоужьӡамызт. Заҟа зҵаара ыҟоу, раԥхьа инаргыланы иара апарламент аҿы аԥхьара рырҭааит. Аинститут аума, афонд аума, академиа аума, шәызҿуи, шәабанӡанеи, ҳажәлар ԥсышәала имцәажәозар, ԥсышәала имхәыцуазар, шәызҿу иалышәхи ҳара Шәызҿу уажә иҟаӡам, урҭгьы нас аџьабаа рбахьеит, иҟарҵахьоу маҷӡам. Сҵаар сҭахуп, абраҵәҟьа нас аҵаратәы министр дгылоуп, ара зегьы ара. Ахәыҷы амаҭәар азыҳәан, абри амаҭәар исарҵоуп ҳәа 7-тәи акласс даналга данушьҭлак, иазыҟазҵо, иаҳҳәап, Нодар, уара хаҭала иҟаумҵо, уара 10-ҩык, 15-ҩык иазыҟауҵом, ҩыџьа-хҩык, ус ами? Избанзар, ҩыџьа-хҩык идурҵо, 10-ҩык ирзу, ус аума? Усоуп. Ус ами? Вот сшәазҵаар сҭахуп. Ҳара ҳашколқәа раан, ҳашколқәа, ақыҭақәа ауп, ԥшьҩык, хәҩык, фҩык иреиҳаны иҵаӡам. Ԥшьҩык, хәҩык, фҩык иреиҳаны иахьтәам, шәара шәспециалиступ, ус ами? Амаҭәар урысшәала иҵоу. Амаҭәар акәӡам. Ԥшьҩык, хәҩык иахьтәоу арҵаҩы иазыҟаиҵароуп, иҳардыруазароуп, 30-ҩык ахьтәоу ҳәа. Иашаӡами? Усоума? Усоуп. Шәааи аҿаҳарԥшып. Иџьашьатәуп ҳара уажәы ақыҭаҿы аҵара, урысшәала ицәажәоит, аурысшәа рбызшәа рызҵом ҳҳәеит. Абри ахәыҷы ахәыҷбаҳчахь Москвоуп дахьцаз. Ашкол Москва далгеит. Иԥсҭазаара зегь Москва ихигеит аԥсшәа иҳәо. Уи ус иҟоу маҷуп, абри ахдыррала иҟоу маҷуп. Убри ахдырра мыжда, ахдырра аныҟам, аҳәынҭқарра аҽарӷәӷәароуп. Уи зегь зыбзоуроу аҭаацәароуп, шәара, Ирина Константин-иԥҳа, аҭаацәара фба раҳҭар ауӡом. Ирысҭаӡом. Москва диит, дааӡеит ҳминистр. Ус ахдыррала, ус аҳуазгьы ашьаухатә кодексгьы аҭаххаӡомызт. Мап, уи нас дара зегь дара ирыдаҳҵап ҳәа акәӡам. Сгәы иаанагоит. Иԥсахтәуп, ишышәҳәаз еиԥш, аметодика ԥсахны убыс иҟаҵатәуп, еиҟараны. Егьирахь нас арҵаҩцәагьы, ҳәара аҭахума, аиаша шәасҳәап, иԥсахтәуп. Аекзаменқәа есышықәса иаҭахӡам, аекзаменқәа шәахәаԥши, ишыҟарҵо, Китаи ишыҟарҵо, аекзамен ашкол аҟны ирҭиуазар, ҽа школ аҟынтә иааны арҵаҩцәа ирыдыркыло. Уара ушкол аҟны иузырҵо, егьырҭ роуп иааны иуздыркыло. Акоррупциа аҟамзарц. Ахдырра, аламыс мацара ҳақәгәыӷыр, хымԥада, аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Сара уи зынӡагьы ус ахь исырхаӡом ари ҳаиҿцәажәара. Салацәажәар сҭахын ахәыҷбаҳчақәа. Иаҳҳәап, уажәы ааигәа шықәсык ҵуеит шьҭа, саан Ҭырқәтәыла избеит ахәыҷбаҳчақәа уа аус шыруа. Уа ирымоуп даҽа системак. Гәыԥ-гәыԥла ҩыџьа арҵаҩцәа рымоуп, аӡәы ҭырқәшәала дцәажәоит, даҽаӡәы англыз бызшәала. Ахәыҷбаҳча ианалго аамҭазы ҩбызшәак ахьхьаҳәа ирдыруеит еиԥшны. Ажәа ҭырқәшәала ирдыруеит, убри ажәагьы англыз бызшәала ирдыруеит. Саргьы сазхәыцуан, Аԥсынра иаҳзааӡома уи аҩыза асистема, уи аҩыза знеишьа, иаҭахуп жәаҳәарада ԥара. Уиаҟара ирацәаӡам, аха иаҳҭаххар иҳаԥшаауеит, аҳәап, гәыԥк аҿы ҩыџьа ҟаларц. Мамзаргьы, ус иаҳҭахымзар, аӡә дҳамазар, иаҳшароуп агәыԥқәа. Аԥсшәа здыруа, аԥсшәа ззымдыруа. Ахәыҷы днеир, аԥсшәа идыруазар, гәыԥк аҿы дыҟоуп, даҽаӡәы, иаҳҳәап, иззымдыруа, даҽа гәыԥк. Избанзар, ижәдыруеит, ахәыҷқәа убас еилартәаны ианыҟоу, дара-дара ибжьысуеит, аурысшәа иахьиасуеит, еиҳа имариоуп ҳәа, еиҳа иаҳауп ҳәа. Усоуп ишызбо, абызшәа ззымдыруа иаҳахеит, уи азы издыруагьы урҭгьы ирхашҭуеит. Убри азаҟаҵара абри ашықәс иалагӡаны сара даара сгәыӷуеит, сеигәырӷьоит, убри иаҳа иарҽеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит убри аҩыза азнеишьа ҳзаҟаҵара. Анаҩс, иҵегь ажәалагала ҟасҵар сҭахуп, ааԥхьара шәысҭар сҭахуп, шәаргьы абра исыдгыло, изаҳауа. Иаҳҭахуп, ҳара ҳхатә канал ҳамоуп, иҵегь арҿиара, YouTube аканал ҳамоуп, аминистрра YouTube аканал, убра исҭахуп иҵегь иҳарҿиарц аҭыжьымҭақәа ԥсышәала. Иааҳаԥхьоит ажурналистцәа, иааҳаԥхьоит аҵарауаа аԥсышәала хьхьаҳәа ицәажәо, убри аҩыза адырраҭарақәа абызшәа иадҳәалоума, иара ахаҭа, сыздырам, хатә проектума, иаажәга, ҳахәаԥшып, адгылара ҟаҳҵоит, аҳәара ҟасҵоит, иаҳзаашәышьҭ убри аҩыза агәаанагара, ишәымазар, агәаҳәара. Насгьы иаҳҭахуп аонлайн курс аԥаҳҵар, иаҳҳәап, уахьыҟазаалакгьы сара ԥышәа сымоуп, абызшәа уҵар уҭахызар, аԥсуа бызшәа, алшара иаҳҭароуп ауаҩы. Иаҳҳәап, ара дынхозар, зегь раԥхьаӡа, атәылаура иоума, иара ус иҵар иҭахызар, иаҳҭароуп арҵаҩы бзиа. Арҵаҩцәа аасыԥхьоит. Гәаҳәара шәымазар, шәааи, ҳаицәажәап, абас абри аҩыза акурс аԥаҳҵап, ма иҭаҩны, уигьы ҳалшоит. Абас урок цыԥхьаӡа иҭаҩны аԥсуа бызшәазы, мамзаргьы ишиашоу ефир ала убри аҩыза акурс мҩаԥаҳгалар сҭахуп. Насгьы иҵегь ажәалагала ҟасҵоит, шәара шәҿаԥхьа изаҳауа зегьы-зегьы шәааи, аӡә далаҳхып. Сара, шәара, зегьы изаҳауа, агәаҳәара зауа, аӡә далаҳхып абызшәа ззымдыруа. Шықәсык иалагӡаны ҳицхраап абызшәа иҵарц. Иахьынӡашәылшо, ԥарала, жәала, арҵаҩы дишәҭома, шәа шәхала шәырҵаҩума? Шәиватәа, шәиватәа, ацхыраара ишәҭ, ишәырҵа. Иахьынӡалшо, шықәсык иалагӡаны. Убри ҳалшар, иаҳҳәап, иахьа 100-ҩык ирдыруазар, иааиуа ашықәса 200-ҩык ирдыруеит. Уара удырра даҽаӡәы иҭ, ухәыҷы иоума, умоҭа иоума, уҩыза иоума, уколлега иоума, дадусҭазаалакгьы алшара иҭ. Уи ԥарада. Иҟамло аус. Иҟамло аус, аха аӡәы иаҳар, убри аҩыза апроблема ҳамазар, иҳаӡбароуп. Иҳазымыӡбозар, уи мҽхакы даҽа 20, ҳаҟәыҵып, даҽа 20 шықәса рыла ара ҳаанаго, сыҟаӡам сара, ҳаҟәыҵып, хықәкыла. Иҳаӡбар ҳҭахызар, ԥарадагьы. Убыс ҳазнеип. Ахдырра лаҟәуп, уи иашоуп, уи жәаҳәарада ашьҭыхразы иҟаҵатәу ашьҭыхразы. Ахдырра ашьҭыхразы. Уигьы хәыҷбаҳчоуп, уигьы школуп, уигьы университетуп, уигьы ҭаацәоуп. Убра ахдырра хәыҷ-хәыҷыла иаҳхар, агәыбылра ҟалар, абызшәа бзиа убартә иҟалар. Ашкол аҩныҵҟа, ахәыҷбаҳча аҩныҵҟа аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Иашангьы хыхь ирҳәеит, аиҳабы инаркны, Аԥсны иахагылоу аминистр иоума, апрезидент иоума, убырҭгьы инаркны, зегьы ҳаивагыланы, ашьҭыхразы, астатустә ашьҭыхра аус еицаҳуроуп. Уаҳа сара абызшәа еснагь апропаганда азура. Абри Ҭырқәтәыла анышәҳәа ҿырԥштәык абра нас салацәажәар сҭахуп. Ҭырқәтәыла абрантәи нас ихырҵәаны идәықәырҵаз, нас ижәдыруеит, аҭырқәа жәлар рыларҵәара, иаҭырқәатәхан аҟаҵара хықәкыс ирыман, нас аҳәынҭқарра хықәкы акәын. Нас дара еиҭарҳәон, нас аҭоурыхҭҵааҩцәагьы шырҳәо ала, еизганы, раԥхьа, нас раԥхьатәи аамҭазы ахатәы бызшәала ацәажәарагьы азин ыҟаӡамызт, еснагь ирарҳәон ашколқәа рҿоума, егьырахьоума, аҭырқәшәа еиӷьу абызшәа ыҟаӡам. Ҭырқәшәада ԥхьаҟа аӡәгьы дызцаӡом. Аҭырқә ҳәынҭқарра еиӷьу акагьы ыҟаӡам, аҭырқәа зегьы дреиӷьуп ҳәа. Уи хымԥада, нас дара иашазар ҟалап, рҳәынҭқарра арӷәӷәара азыҳәаны. Уи аҳәынҭқарратә политикан. Ҳәынҭқарратә политикан. Мап зҳәаз исзеилымкааит. Убри азыҳәаноуп Циза Қьаазым-иԥҳа абра адепутатгьы дзыҟоу, ачынуаҩгьы дзыҟоу, аспециалистгьы, шәаргьы ауаажәлар рҿахәы зҳәо, Надар ишазгәашәҭаз еиԥш, аинтеллигенциа ароль еснагь иҳаракын аԥсуа ҳәынҭқарра арӷәӷәараҿы, убри азыҳәаны дасу ибжьы ақәиргароуп, хымԥада, ари аӡәы мацара ииӡбо зҵаараӡам. Абра ирҳәоз зегьы сызқәшаҳаҭым ҳәа акгьы ыҟаӡам, аха ацәажәара азыҳәан ҳара даара ибзианы иаҳҳәоит, иҟаҵатәугьы ҳдыруеит, аха азнеишьа, аҟаҵашьа убриоуп иуадаҩхаз. Иахьа сара ус сгәы иаанагоит, аҿар иааиуа хәыҷык иаҳа ҳарзыӡырҩыр, ҳрывагылар, акы ҟалозар ҳәа ауп. Иахьа ҩыџьа аԥсуаа, 10-ҩык, 100-ҩык ахьтәоугьы ҩыџьа ааидтәалан ԥсышәала ашәа рымҳәо иалагеит. Уи рыцҳароуп, ахәыҷқәа ирбозароуп, рҭаацәа рҿы акәым, адәахьы ихындәылҵуа ирбозароуп, рбызшәа пату ақәҵаны, иаҵаҽырбаны изцәажәо. Атеатр аус ауроуп. Уажәы, нас ара ателехәаԥшраҿы шәара сымтәа шәызлагаз, даараӡа ирацәаны апрограммақәа ԥсышәала, ақыҭанхамҩацәа, ашәырҿцәа. Ну, сгәы иахәоит сара. Ақыҭа иаҳа садҳәалоуп азыҳәан, уаагьы пату ақәҵаны иахьеиԥш иахәаԥшуа аԥсуа телехәаԥшра иҟамлаӡацызт. Ҳбызшәа мыӡра азыҳәаны, иарбанзаалак иҟаҳҵо, иаҳҳәо, ҳҳәо еибыҭаны ҳазнеиуазароуп. Раԥхьаӡа иргыланы аԥсуа ҳәынҭқарра ахада инапаҿы иҟазароуп, иахьа ахҭысқәа иҟоу зегьы раԥхьа игылазароуп абызшәа. Афонд ҳамоума, академиа ҳамоума, аинститутқәа ҳамоума, убарҭ иҟарҵо, изҿу, иабанӡанеихьоу, убарҭқәа зегьы еилырганы, арҵаҩцәа конкурсла ирыдыркылозароуп. Уи аҳамҭақәа рзыҟарҵароуп, аиҳабцәа ирҳәароуп. Убарҭқәа зегьы ҳаҵаҽырбаны ицаҳгар, џьара акы, нас ак ҟалап. 30 шықәса ҵуеит аԥсуа жәлар рхәы зқәырҵаз ԥсышәада имцәажәо ианыҟала нахыс, иалаҳхи ҳҳәынҭқаррагьы? Ақырҭцәа, нас, ҳаӷацәа рбызшәа иалаҽырбоит, акцент иаҵаҽырбоит, ҳара ҳацәыԥхашьоит. Дызусҭ милаҭзаалакгьы аҳәынҭқарратә бызшәа ззымдыруа аусура дзымнеиуазароуп. Бызшәада аҳәынҭқарра ус унха-унҵы аӡәгьы игәеиҳәом, аха аусура аҭыԥ анаанукыло аҳәынҭқарраҿ урҵаҩума, унџьнырума, уҳақьымума, абызшәа удыруазароуп. Убри анаҳзыҟаҵа, абызшәа ахала ахышьҭнахуа иалагоит. Насгьы атәыла уаҩра заҳҭо ауаҩы, дызусҭзаалакгьы уи хыхьчагоуп, са ус сгәы иаанагоит, аԥсуа бызшәа ус еиԥш аҿиара анаиоу, нас иара ҳхаҭа ахахьчо иалагоит, аҳәынҭқарра шахьчаз еиԥш, аҳәынҭқарра шаԥнаҵаз еиԥш, усҟан аус ауеит. Баша ԥсажәахоит, иԥшааны аметодика, абраҵәҟьа Ирина ишылҳәаз еиԥш, арҵарахьы идәықәҳамҵар. Егьи зегь цәажәароуп. Уи аԥсшәа зҭахым, дааӡам, зегьы иаҳҳәоит, уи цәажәароуп. Иҟаҵатәуп аус. Аус ҟауҵарц азыҳәан иуҵароуп иаҳа еиӷьны ишаало. Аԥсуа бызшәа арҵара акәым, аибашьра иахьӡу ҳаиааит. Аԥсуа бызшәа арҵара, уи иахьатәи аҭагылазаашьа, уҩыза атехнологиа ахьыҟоу ала рырҵара иаҳагьы имариахоит. Абызшәа, сара усазҵаауазар, Аԥсны иқәынхо зегьы-зегьы ирдыруазароуп дара рбызшәа. Насгьы абызшәа анырдырлак, дерманума, доурысума, дызусҭзаалакгьы, дақырҭуама, аԥсуа бызшәа аниҵалак, са сзыҳәа даԥсыуоуп. Иашоуп. Аԥсышәала ацәажәара ҳаналага, сара скультура анидыруа, сбызшәа анидыруа, са сзыҳәан уаҳа исҭахӡам, уи ипаспорт иану иара итәуп. Мчыла ирҿыжу акәымкәаны, аметодика ишырҳәаз еиԥш иԥшааны, иҳамоу амчқәа еизганы, маҷ ҳамаӡам, аха ҳара ишԥашәҳәа, сара абас ихарбӷьарны иҳацоит, еизганы, хык аҭаны, анаука иахьа ишаҳәо ала, ус ԥыхьеиԥш иауӡом, абра цәгьала ииашаны илҳәеит, уи уаанӡа ицәгьаны акәӡамызт, аха нас усҟан ус иаҟан, иахьа иԥшааны, ишахәҭоу еиԥш иӡбатәуп. Изымӡбуа изаҟамҵар, нас иҭабуп ҳәа раҳәатәуп, аҩныҟа дышьҭтәуп, изаҟаҵо дыԥшаатәуп. Инал Соломон-иԥа, иҳалшома? Насгьы саҭамыз акы ацсҵоит, абри иаҳҳәоит ҳара апрезидент, шәзырҩак шәасҳәон. Абри ачаӡра азыҳәан, ачаӡҩ убра дзыҟоу, иара иӡырц азыҳәан ауп, уи апрезидент дааигаӡом, апремиер дааигаӡом, адепутат дааигаӡом, иахьӡу, асахьаҭыхҩы дааигаӡом, иара ича иара иӡыроуп. Вот убри изыхәҭоу дара иҟарҵароуп. Апрезидент илаԥш ҳәаа аҽакуп. Ҳара аԥсуаа бзиа ҳбоит, зегьы рхара, аҵара аиҳабыра, аиҵбыра, зегьы ирхароуп, дасу иара ида амала. Баҭал Иван-иԥа сахьиқәшаҳаҭу, дасу иара ихгьы аҭакԥхықәра адиҵароуп, зехьынџьара иарбан зҵааразаалакгьы, иара убри абызшәа азҵаарахьгьы, азҵаараҿгьы, ара Ирина Константин-иԥҳа шәара ишәҳәеит, нас, аҭаацәара еснагь авба раҳҭоит ҳәа. Аҭаацәара рымацара уи апроблема рыӡбаӡом, хымԥада, аха аҭаацәара аҿынгьы рхәыҷқәа аԥсышәала ицәажәало. Сара исыдуп аҭакԥхықәра аҵара асистемала абызшәа аирҵара. Хымԥада. Уи абра шәара ишышәҳәаз еиԥш, аӡәы шәҭакԥхықәрала нарҟәӡом, иашоуп. Аӡәы иқәҵара авба сҭахӡам, сара исылшо ала. Сара агәра ганы сыҟоуп акы, абызшәа, Баҭал Иван-иԥа ииҳәаз сақәшаҳаҭуп, аибашьра ҳаиааит, абызшәа азҵаара амала абри ус ҳгәы иаанагоит, абасҟак ашәарҭара иҭагылоуп ҳәа, иҟоуп ҳәа, макьана убри ахшыҩҵак аҟынӡа ҳамнеиц, инеиуеит, иара иҳазгәамҭаӡакәан. Убри азыҳәан акы, нас, амодельқәа, убри ҳара ҳус ҟаҳҵоит, ҟаҳҵароуп профессионалла. Абызшәа агәылагалара хәыҷбаҳча, абра Инал Соломон-иԥа ииҳәаз ауп убригьы, уа ҩбызшәак, абызшәа, анаҩсан ашкол амодель ҳхәыцит. Ҳус ҳаҿуп, аха арҵаҩы дҳамазароуп, арҵаҩы дзааӡо ауниверситет азҵаарагьы аҽакала нас иахәаԥштәуп. Ҳара иахьа, аӡәгьы игәаламсааит, аԥсуа университет аҿы нас аамҭа иақәшәо арҵаҩы даҳҭахыми? Аамҭа иақәшәо арҵаҩы, аамҭа иақәшәо арҵаҩы изыҟаҵара азыҳәан хәыҷык иахьысҳарақәоуп, нас уи гәа апроблемақәа. Убри зегьы-зегьы абас комплексла. Аха ҳара ҳтәы, ҳус иахаҵгыло аҵара министр роума анцәа иҳәаны, аԥсуа бызшәа аӡәгьы мап ацәикӡом, уҩыза акгьы ыҟаӡам. Убри азыҳәан иҳалшо ацәырҳгароуп. Ҽакы абри адунеи зегьтәи аԥышәа, убри аҭҵаара азыҳәан абри study visit ҳәа иҟоуп. Уи знык уцаны мчыбжьык ала акәымкәан, иҵатәуп убырҭ, дара аспециалистцәа ааԥхьатәуп, аспециалистцәа абри Канада, Квебек инаркны, иара Естониатәы сҳәоит сара, избанзар, иаҳзааигәоуп нас иаҳа. Убырҭ ианалага абри абызшәа 30 шықәса Асовет ҳәынҭқарра анхыбгала, убырҭ инадыркны иреиӷьӡаз аспециалистцәа аарыԥхьан, ирҿырҵааит. Ара ҳара ҳгәаҟуан, џьоукы анааилак егьа ҳаҿцәажәо акәымкәан, хаҭала, шьаҭанкыла. Анаҩсан иахьа ҳара иҵегьы абри онлайн, нас иахьатәи аԥсҭазаара иаҳнарбеит онлайн аресурсқәа. Ҳара уажәы февраль инаркны ҳалагоит ҳаинститут аҿы, нас уи уа ҳхы ҳақәиҭуп, иарбан маҭәарзаалакгьы ԥсышәалагьы ҳҳәар ауеит, иазыҟаҳҵоит аметодистцәа, онлайн методистцәа, амаҭәарқәа зегьы рзыҳәан електронтә классқәа, електронтә журналқәа, електронтә ԥшынҵақәа, електронтә урокқәа. Абарҭ зегьы, убырҭ аҭаацәа ирыдҳарбар абзиарақәа, абри апроцесс иахьырыӡбаз азҵаара амала аҭаацәеи арҵаҩцәеи аҵара аҳәынҭқарра еидгыланы ауп ишаҟарҵаз, аҭаацәагьы абас имырӷыӷкәа, аконфликт аламхыкәан, абзиарақәа дырбо иалаҳгалароуп убри апроцесс, убысҟаноуп ианыӡбахо аҭаацәеи аҵара асистемеи. Иацысҵо акоуп, ҭабуп сҳәар сҭахуп ааԥхьаразы, иахьеиҿышәкааз иахьатәи аиҿцәажәара, ҳазҭалаз ашықәс ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы, иаҳхысыз апроблемақәа азхысыз ҳаӡбар сҭахуп, егьи бызшәоума, агәабзиара иатәума, анцәа иҳәаат, абри апроблемақәа ҳаӡбартә алшара ҳамоуп, ахдырра ҳарԥшыр. Убыс сазгәыӷуеит, иҳалшоит ҳәа, шәҵааит, шәҳалшома? Сара исгәыӷуеит, иҳалшоит ҳәа. Иҵегьы исҳәарц исҭахыз исгәалашәеит, саб иашьа Алик Габлиа зны ус иҳәан, ателехәаԥшра ҳанахәаԥшуаз, абас есымша ҳалацәажәоит, абызшәа шәҵа, абызшәа шәҵа, аԥсшәа дшәырҵа. Аԥсшәа дырҵатәуп ҳәа иаҳауаз убыс иҳәеит, аԥсшәа акәӡам идырҵатәу, аԥсуа роуп иҳәеит. Сара ус сақәшаҳаҭхеит, иаразнак егьысхашҭӡом, аԥсшәеи аԥсуареи еивагылазароуп, убригьы ҳхамышҭыроуп, аԥсшәагь наҟало, аԥсуарагь ҟалароуп, уигьы хадахароуп. Ус сгәы иаанагоит, егьҳалшароуп, иҳалҳаршароуп, мамзар ҳыӡит, ҳақәӡааит убыхцәа реиԥш. Ҳазлацәажәо азҵаара хымԥада акырӡа иҵаулоуп, ара ҳаицәажәара аҩныҵҟагьы еиуеиԥшым атемақәа шьҭыхын, хазы уззааҭгылаша, еиуеиԥшым азҵаарақәа хазы аефир ззукша. Убри аҟынтә ари абызшәа азҵаара ефирк иҭагӡаны иҳазҳәаӡом, ҩба-хԥа ефиргьы азхаӡом хымԥада ишеилышәкаауа ала. Абызшәа доуҳатә культура аанарԥшуеит, ишаҳҳәаз еиԥш, амилаҭтә хдырра шьақәнаргылоит, убри аҟынтә дасу ачынуаҩ иоума, ахада иоума, аспециалист иоума, дахьыҟазаалак илшо зегьы ҟаиҵароуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы шьаҿала ари апроблема аӡбара иалагатәуп, ари ҳҳәеит. Иара убас, иара ҭынч баша ауааԥсырагьы дара рхаҭақәа рхы аҭакԥхықәра адырҵароуп рбызшәа мырӡразы, рбызшәа аиқәырхараз ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, иҭабуп абри аамҭа уадаҩ ааны ҳастудиахьы шәахьааз. Агәабзиара шәаргьы ишәаҭәеишьаат, иара иҳахәаԥшуа ателехәаԥшцәагьы Анцәа зегьы агәабзиара шәаҭәеишьаат, шәхы шәыхьчала. Аефир хсыркәшоит, амала даҽакгьы сҳәар сҭахуп аҵыхәтәаны. Зегьы дыжәдыруеит еицырдыруа кавказҵааҩы, аҵарауаҩ Џьорџь Хьиуит. Иара нас аԥсышәалагьы дцәажәоит. Ианиазҵаа апрофессор, иҟаҵатәузеи абызшәа аиқәырхараз ҳәа, жәа-заҵәык ауп ииҳәаз, шәцәажәала. Абри ҳазхәыцлап, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.